Hey guys, no intro, let's start. Look, baby, Forget about my car. Forget about my money. I will take a bullet for you anytime, any day. Oh, baby, really? Yes. Your money or your life? Will you get down? Sorry, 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 sorry. Get down now. Get down. Say your money or your life. Which firm for the option? Your money or your life? How about I give you 1 million and you give me one bullet from your gun? I know you're speaking out. 1 million for one bullet. I told you I was going to take a bullet for you, right? There is no mercy for money. Maka why? But you dey cash it. He has not washed the plate. Exactly. Yep. Chinedu. Chinedu. Ma? Are you not seeing those plates in the kitchen? Eh? Mommy. Chinedu. Ma? You've been playing games since. Drop this game now and go and wash that plate in the kitchen. Mama, you know, I'm going to wash it now. Don't worry, I'm going to wash it. Just look at the time. I'll soon finish now. Chinedu, I did not say you should not play game. When you finish washing the plate, you can continue playing your game. But now, drop that pad and go and wash that plate in the kitchen. Mommy, don't worry, I'll wash it. I'll wash it. You dey use your future to play. No, spoil me. Okay, oh. Okay. You dey use your generation to play. Is she saying it politely? Go and wash the plate, please. Jesus! Yes. Mommy, what are you doing now? Don't worry now, I've washed the plate already. I've washed the plate. Don't worry, I just finished now. Don't worry, don't worry. I'm done. I finished washing it. See, everywhere is clean. You can go. Go and play your game, eh? Go and play your game. Don't worry. Ah, he's dead. Don't worry, oh. He's dead. No! Jesus, Jesus. Chinedu, you scared me. What are you doing inside my room? Hey, Mommy, nothing, no. I just came to come and check up on you. Maybe everything is okay. I thought I told you now. I say everything is fine. Everything is okay now. Eh? I just said I should take a small nap. Everything is okay, Chinedu. Me too sef, I'm tired. I want to go and get my afternoon nap. Go and, go and nap, eh? Go and sleep. May God not allow them, may they kill you. Chinedu! Lock the door now. Don't worry now. Ah, cringiness, man, cringiness. Look at the thing. You want to be my wife? Oh my God. Oh my God. Hey, my leg, oh. Are you playing? Hey! Oga, park, park, park. We have to go to the station. Oh God, hold on. Hold on. Babe, enter through the front. Oga, stop. Stop. Enter through the front. Enter through the back. Stop. Stop. Stop there. Stop there. Stop. E jam you too? Ow! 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 Good afternoon, sir. Jesus. Oh, it's a family outing. Babe, how you doing in front? I'm sitting comfortably well. Are you playing? Uncle, are we still going to clinic? Any name? You dey use your generation to play. There are doctors here. It's okay. I'm relaxed. I'm fine. This is my first relationship. I'm relaxed. Uncle, you have seen my back. You see, it's very good now. I'm okay. Please, I beg. Abeg. I cannot bear this again. Let me go. Abeg. Wait, you guys did not tell me before I go and buy dog o. You guys did not tell me that. First, I buy dog of 380K. The dog sef is not fine. We should not even lie. But you know, you have to have dog by force. You have to just find the beauty in the dog. That's what makes me buy the dog that I can even wake up in the midnight and see dog and be happy. Dog that I wake up in the midnight, if the dog look at you one guy, you might shout Jesus. Now the day dog the eyes is shining at night. The person that help me carry dog to hospital is calling me that I should send 120 something K for dog vaccination, something, something. For dog. Me, I've tell them to adopt the dog. The dog is na orphan. I say they should be taking care of the dog in the hospital there. They hear say that they don't take orphans. I say they will start from somewhere. Or you should buy an orphanage home and adopt the dog. Because I don't have dog anymore. Thank you. I be dog dey craze. 120, me sef never chop 120K. Leave, leave. I said leave. Get out. I said leave. I will fling your things away. I will fling your things away. Oh yeah, explain. What are you doing in the hotel? Let's go inside first, please. Go inside where? No, we'll talk here. Here. Leave. I said leave. I said leave. I will throw you. I will fling you away. Okay, get out of here. Fine boy, no money. Not here. What is your business? Go out from this place. Just leave this place. You are leaving and that's fine now. There's no two ways about it. You are leaving. Can you guys keep quiet? Ah, I want me. I'm only trying to make peace o. Ah, why you embarrassing yourself and embarrassing your girlfriend outside? You're too much for all this kind of thing now. What you should do? Bros, can you imagine? My girlfriend of 5 years, 5 years. I went to a hotel and I saw her in a hotel. You saw her in the hotel? Yes, in a hotel. What were you doing in the hotel? Yes, what were you doing? You. Dash boy. What was I doing in the hotel? So I went to the Bros, calm down. See, you saw her in the hotel, she saw you in the hotel. One, one. 5 years. 5 years will be 5 days o. Take her in, she's too fine. I will not carry her. You dey mad. Any small thing, break up. I'm sorry. I'm sorry. Carry am go inside. Hey, you know what, babe? Yes, babe. Let's take your bags inside. Babe, you know that guy? That guy. That guy. That guy. Savage. How far now? Get wetin I wan make you help me do. Yeah, wetin be that? You go help me act for my skit. Wetin I go act? You go act as masquerade. Yes! Babe, what is it now? What's going on? Calm down now, calm down now, calm down. Calm down, calm down. Since morning, I dey wait here, wait for cab. Fine girl like you dey wait by the side of the road. You no dey get patience. Calm down. I have money. There's money here. Which money? Make I see money. I have money, baby. I have money. This one, money. Now, in Nigeria, see, from here to here, na where the money go take you? Abeg, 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 abeg. Name of God, abeg. Just imagine, 1,000 is nothing in Nigeria again. Just imagine. Fucking hell. Mad. Hello, young lady. How are you doing? Fine, thank you. What are you doing standing in the hot sun? I'm waiting for cab o. Come, let me give you a ride. Oga, you know say she dey stand with me. Can't you see? You wey dey hold my purse. Hey, my future is here. Future is here o. My future is here o. For this life, after God, try dey fear women. Every day of your life, use 18 hours dey fear women. The remaining hours, use am fear who no fear women. E get one. Neighbor, abeg, good afternoon. I wan see you. Good afternoon. Wetin happen? Abeg, borrow me your gas. Your gas? Yes. Wetin you wan use am do? I wan take am cook soup. Soup? Oh. Abeg, abeg, abeg. If you cook the soup finish, how you wan take dey warm am? Jesus. Go and buy firewood and set a fire in your backyard. Wetin be this? Wetin be this? Wetin be this? Jesus, Jesus, Jesus. Blood of Jesus. Blood of Jesus. Our mumu no too much. What is going on? I'm called Agent Famous. I work with the Billionaires Empire. Yeah. So today I'm here. I smell poverty. No, calm down. Okay, relax. I'm here to help you out. All right? Young man, how can I help you? No, relax. Down. You don't need to help me. I'm here to change your life. All right? Do you know you can be a billionaire in just 2 hours? Yes, it's very possible. Look at me head to toe. That is a lie. You see riches, millions. I know you can't see it, but this is my lifestyle. I don't showcase. I don't show out my money. Okay? So right now, I'm here to introduce you into our company. All you need to do, you just need to register in our company. And as you register, you have to bring five persons. All right? These five persons will be registered under you. So when you bring these five persons, that five persons have to bring another five persons. As they are bringing more five persons, as they are registering people. Ah, it's soft though. I feel get sugar. Wait, Cameroonians also drink garri? I thought it was the Nigerians and the Ghanaians. Guy, life no easy o. Life hard. See sun. Ay, garri high, it's soft. It's sweet. Today, garri. Wow, my brother, you're rich. So, bro, what's the source of your income? It's 1xBet, my brother. Oh, 1xBet. It's very simple. Just register on 1xBet using my promo code FAMBET, and you get 300% bonus. That's all. Yes. Oh, you're rich. All right. So, my brother, as I was saying, to become a billionaire, you will bring. Hey! You never see anything. You never see anything. Just start. Young man, you must be mad. Okay. This guy, small daddy, this guy, man. Hello guys, good evening. This video na rant video about the upcoming election, and na pepper body I want to do am. This video go sweet some people, e go pepper some people, and me, I no care. At the end of the day, make we dey do wetin dey right. Now, I wan start with una wey be celebrity. You dey come internet, dey come post. Based on say you get big fan base, you go post. You no know say some people dey look up to you to the extent wey be like say anything wey you talk, dem go wan do am. That's true. Then you come come. Everybody know who dem dey vote for for this election. Why you go come post another person? Or you go come post, and why you dey post? Why? Okay, now why you dey even post make dem vote person? Everybody don already get sense. Dem know who dem wan vote for. But you come in, you dey influence people make dem follow you vote who you like. E no make sense. Why? Why you dey do am? That's true, sha. You dey mislead people be that. Dem tell you, dem come drag you now, drag you, drag you. You come shout say, it's a free post. They did not pay you. They did not pay you. Post now too. You dey post free. You know how many people you don help? How many people you don post for free? Say, oh, this talent is very good. This talent is very nice. You come post am for free. Say make you help the person. You never do am before, but you dey post politician wey go do their own. Dem go dey their house. Our own will just come outside, we vote. And you wey dey plan say you wan go thief ballot box tomorrow, dem go shoot your leg, go kill your papa. I just dey look you dey laugh. And una wey be the followers sef, na una dey vex for pass. Now you dey wait for one person, one celebrity to come post, or you dey wait for me make I come post say, see my candidate, make you for come, make I influence you, make you come dey follow my leg. Since I tell una say, okay, 1xBet is the most reliable betting platform. Say if you bet, if you use my promo code TOBE, all in capital letters, TOBE, all in capital letters, you go get 145,000 naira. This one no be even risk. You go sit down for your house, do am, you go still get money. Inside election again. This one I still tell una say, okay o, you fit still win Maserati from this 1xBet thing wey I dey tell you about so. Just bet on Champions League matches. Make you earn points for every bet wey you place, even for the one wey you lose. Then collect points and take part in the super prize draw. How many of una don do am? But you dey wait for me make I post my candidate, make you come follow me dey do wetin? You dey follow celeb, you dey follow celebrity, you dey follow influencer wey be like say dem don get that platform wey dem go take dey make money, whether with government or without government. Oga, do the right thing by yourself. You no be small pikin. No dey allow person dey tell you wetin you go do. No dey allow person dey tell you wetin you go do. I fit be small boy for your eye, but me, I know say I talk wetin make sense. Because dem say what? Obedient is better than sacrifice. If you like, you obey me. If you like, no obey me. That na your concern. Na your concern o. Abeg, end this thing. Then let me no post Peter Obi. Na wetin I tell dem that day say, okay, see o, wetin dem call am? See, I tell dem which day for here. Shebi, I tell dem for here say, Una dey go comment for person wey no dey support una candidate. This is because say he post another candidate, you go insult am. Dey give am free engagement. Before you see now, the person go come pin that post say e get many many engagement. Brands go come dey go meet that person. Dey feel say the person dey do well for a page. Then we ourselves wey dey support who dem dey support now, dem no go come comment for our page o. We no go get engagement. We go dey sopa. If you like, no vote Peter Obi, na their concern. My brother, God has not forsaken you. We just pray. I swear, I no lie to you. Be like say God don forget me. See, let me tell you something. Trials will come, tribulations will come, but the children of God will win. Sapa. Sapa is showing me pepper. Sapa is now feeding me hand to mouth. Okay. My brother, kneel down. Lord, as I lay my hands on your son, Lord, I ask you. Mo dúpẹ́, mo thank God, ọmọ olóore mo. So now, in order to seal what God has sealed, you need to sow a seed. That is why I don't believe in prayer. All these fucking. My God does not need cash. He's an omnipresent, so he has banks. Bad networks are bad. It's okay. I will tell my secretary to bring POS. Do you understand? No shishi, nothing dey. Stop, nothing. Yeah, literally a beggar, fam. Lord, as I lay my hands on this one, Lord, I ask every prayer I render, don't give me back. Jesus! Wetin don happen? Pastor, I came here for you to solve my problem. May God not add more problems to your problem. Ah, Pastor, because of cash. Don't let God catch you. Try, Pastor. Belle o, triangle. If you got a problem, God have mercy. If you get business, holla me. And as for you, if you don't trade your cryptocurrencies with Rare Exchange, I'm sorry for you because they will rip you. God knows. Because Rare Exchange is the best and most reliable trading platform you can ever imagine. Hey, get down, get down! Get down now! Get down! Give me your phone! I'm sorry, yo. Give me your phone! You give me your phone! Jesus! Jesus! It's a toy gun. That's a real gun, no? Una dey mad. This my crush. Eh? You wan come dey whine me for my àdúgbò? Wait, give my boyfriend phone. Give me. Yes, give her my phone. Nonsense. Oh, you don't see that's finished. What is it? You catch me. Laugh like this. Baby, I got you water. Oh my goodness. Just come have some. Nah, I will not drink that water. I will not drink that water. I will not. I will just will not drink that water. Nice sugar pie. Yes, that's true. That's true. That's true. That's true. Yes. Yes. Na every day you wan do, do you no tire? Yes. Yes. That's true. That's so true. That's so true. In Nigerian movies. Okay, baby, I'm bringing it. What is that? Stop, please. Yes. That's so true. Calabar girls, we will beat you, fam. Oh my days. You look so fine. Look at you. Babe, my clothes, I'm getting late. She said she wanna get a girlfriend. Yeah, guys, like side chicks are the best, man. I'm telling you, fam. Ah, my days. She said she wanna get a woman on the bed. What if I, what if I, what if I, what if I do? The M9 there, me nah love chat. Empty your pocket. Hey, boy, why I try do? If you bloodclaat move, the M9 inna sink it. Nope. A big stone you a go get inna your face. Empty your bloodclaat pocket, man. You. This nah look good. This nah look good at all. Empty everything. Bring out the phone. Everything, motherfucker. Everything. Hold on there. What is this? Somebody tell me now, what is this? Ah, fuckery thing that. Nothing better they give me. I no get money. If I go chop, e be problem. I go room, sir, before I go chop. All right, Richard. Hey, boy, you have a little something for you. Yes, sir. How did you know? This. Me just a keep it real. Alpha cracker. Just crack it. Yeah. Crack. Bro, this one, if I get this one too, get pure water one. Ngbede na. Rasta. Funny people. This one too, pure water one. Hey, I'm gonna Papa. Alpha cracker. Crack it. Just crack it. Just crack it. Crack it. Rasta, Rasta. We go. Right, that's all. So through me, me a link him. Me just want make you give him a little work. Rasta, not today, not today. No, no, nah do so, nah do so. He can clean the place, wipe up the counter them. Any little panties he can wash it too, yeah, yeah. Rasta, Rasta, Rasta. No, no. Rasta, Jaja loves you. They can take everything the world has to offer. They can never take Jah love. You see? Boss, e be like say here hot, so I no get AC for inside. What? You're fired. I'm bandit. Pass back a city. Alpha cracker. Just crack it. Crack it, man. Yo, Saka Julie! What biscuit is that? Alpha cracker. Alpha cracker. Is what? Alpha cracker. So you like it? Yes. You love it? Yes. Okay, so I'll bring you more, okay? Okay. You are doing me down. What kind of nonsense is that? What kind of nonsense is that? Look, it's over. I've told you it's over. Stop following me. It's over. I don't look. If you like, go and call your auntie, your bestie, your great grandpa. Even go and call president. I won't agree. I'm not. Look, love was blind, abi. Now I'm allergic. I don't like. Baby, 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 is it still over? Ah. Huh? Is it still over? Hey! Wahala, wahala, wahala! Come sit in the car and let's go. Hurry up. Go. Want to break up every day. You cannot break up. Oh my days. Hope you guys enjoyed the video, man. My favorite biscuits when I was growing up was, is it Kabi biscuits? I love Kabi biscuits, and I also love crackers as well. Crackers was my, like, most favorite because when I used to use milk to eat crackers, like dip it inside. And I also like Oreos, but sometimes I don't eat Oreos too much because, you know, I don't eat chocolate, so mostly sometimes I don't eat Oreos. I eat it once in a while because if I eat Oreos too much, my mouth will start having type of weird peeling. Like I would start having type of weird scars in my mouth. Look as if somebody used a blowtorch and put fire inside my mouth. So just because of the reaction I'm getting through the chocolate, I might start itching my body. You understand? When you start itching me, so that's why I don't eat Oreos that much. But I do like Oreos, but I don't eat it that much. I eat like once, like maybe so if I want to eat like one in a day, I can't eat more than one packet of Oreos. If I eat more than that, I'll start having scratch my body. So yeah. So guys, hope you guys enjoyed the video. Make sure you like, subscribe. Please subscribe to this channel and comment down what you want to see next. Don't worry, I will still posting videos every day. I want to say thank you to everybody that have been subscribing to my channel recently. My account have been seeing good views recently, and I want to say thank you to every single person that has been subscribing to my channel. Please, my goal for the year is to hit at least 50K before this year ends. So please, if you are new to the channel, I'm begging you with the name of God that you serve right now, please just subscribe to my channel. My goal on this channel is to hit at least 50K before the ending of this year. Please make my dreams come true. I know you guys did it last year. You guys get my account to 30,000 subscribers. So please get my account to 50,000 subscribers. That's all I want for all year right now. Like and subscribe to my channel and you will never regret it, because I post videos like this every single day. And I try my best to make my videos look different, and I try to do different things in my videos. I don't do the same thing and I don't post the same videos. I post different videos. Thanks for watching. Hope you guys enjoyed the videos today, and I will see you guys very soon in my next video. Peace out.